Chứng việc là priceless đấy mà main việc là ấp làm lái thế đó cứ làm lái mà anh cần phải bàn được high value added. So they know that. Yes, the buyer know that. Oh, what is the pearl? How great is pearl that cannot have? So they just say the method. You know the method is one. Yeah, you can say I will highlight for you. You know, has been paid. Yes, has been paid. Yes, the great pearl is been paid. And what's right? Yeah, the key term. Yeah. Yeah. And this one is like the how high they base and method to age method. Method depends on the way to buy, the way to cut, the way to steal, the way to or we can say something to buy the pearl. Yes. Is trust because of satisfaction. Get it? For example, if you want love, if you want to marry the girl who you love, you always think what is perfect for her. Do something perfect for her. Find the good way, the special way to satisfy her. Okay? It's the real thing. Okay, that's all for this paragraph. Because of the buyer want to take the great pearl from the coin, from the keynote. Because they know clear about the keynote have a great pearl. They just prepare the trap to cut the pearl, to buy the pearl, but not the high price, the cheapest price. The sun was hot yellow this morning, and it drew the moisture from the estuary and from the gulf and hung it in shimmering showers in the air so that the air vibrate and reason was in substerranean vision hum in the air to the nose of the vision out of the mountain that was over 200 miles away. Many high slope of this mountain was swept in the great stone pits above the timberline. You know what does mean timberline? What is timberline? Can you tell me timberline? What is it? Timberline. You got it? Timberline, teacher. Timber. Yeah, timberline. What's it? Timberline is like we know what it is, but I don't kind of how. I don't know how to. You know pine.
Yeah, Timberline, timber. Okay, I just told you about this section. This section is not focused on sorry about the keynote. Just focus on can say about the phrases or the feeling that focus on how is feeling in the morning. When you get up, how is your feeling in the morning? You get it? It's just a related section, or you can say related phrase or relating paragraph. អាកន្លែងនេះគឺគេតែជាភ្លាភ្ជាប់សេចក្តីទេណាដើម្បីភ្ជាប់សាច់រឿងឲ្យអ្នកស្ដាប់អ្នកអានឬក៏អ្នកនឹងជួយអារម្មណ៍ទេបើឲ្យតាក់ទងនឹងសាច់រឿងអត់ទេតើអត់ទេចឹងនេះគេថាពំណូលណាគេថាពំណូលគេនិយាយមកដើម្បីឲ្យតាក់ទាញក្រោមព្រះពលីព្រះអាទិត្យណាមានពណ៌ហត់ណាពណ៌លៀងថាពណ៌ពេលព្រឹកព្រលឹមនេះពេលព្រលឹមពេលពលីព្រះអាទិត្យមិនឡើងទៅហមពុំមកនេះបានចាំពលីផ្លេចពីផ្ទៃសមុទ្រណាលោកមកនេះគេ so air មានខ្យល់អាកាសបរិសុទ្ធធ្វើឲ្យញាប់ញ័រណាហាក់ដូចជាធ្វើឲ្យខ្យល់បរិសុទ្ធភាពខាងជើងនៃទីក្រុងណាមានខ្យល់ពីតំបន់ភ្នំណាដែលមានចម្ងាយរាប់រយម៉ាយពីទីនេះហើយកន្លែងនេះមិនមានដើមឈើដើមនេះគឺដើមស្រល់ pine tree គឺដើមស្រល់ pine គឺដើមស្រល់លួស្លាស់ហ្នឹង pine នេះគឺដើមស្រល់ហើយនឹងមានន័យទេabove the timberline ណាក្រោមមេឃសាខាឬក្រោមដើមឈើដែលមានដើមឈើខ្ពស់ timberline នេះគឺដើមឈើខ្ពស់ដែលមាននៅពីជាជួរហើយនៅមាត់សមុទ្រមានដើមអីក្រៅពីដើមស្រល់ទេណាចាំទៅមានដើមស្រល់ដើមដូងតែប៉ុណ្្នឹងឯងដូងហើយនឹងស្រល់ច្រើនជាពិសេសគឺស្រល់ pine tree ហើយនឹងមានដុំថ្មហេ pitch cross បញ្ចូលដែលតម្រៀបជាជួរណាលំអ stone pit បំណែកថ្មដូចយើងទៅពើងតំនឿនពើងអីណាអាហ្នឹងថាហៅថា great stone pit ហ្នឹងដល់ណាស់អានេះគឺតែពំនោដើម្បីគេហៅថា related phrase or related paragraph ឃ្លាភ្ជាប់សេចក្តីឬក៏ហៅថាខណ្ឌលំអតែតែជា implement ទេតែយើងត្រូវតែយល់ដែរបើយើងយល់យើងមិនកើតគឺយើងអត់យល់មកប្រែចេញនេះមានដើមឈើខ្ពស់ដើមឈើ branch នេះហើយមានថ្មស្រួយដែលយើងតាមទីលងតាមផ្ទៃសមុទ្រនេះតាមវត្តសមុទ្រនេះគេតែមានតែហៅថា great stone pit នឹងឯងដូចយើងនៅពើងតំនឿនហ្នឹងនៅពើងតំនឿននៅទៀតនៅព្រំកំពង់ត្រាចហ្នឹងប្រភេទហ្នឹងគេហៅថា great stone pit ដូចនៅក្នុងសំពៅដូចនៅណាទៀតជួបក្នុងកលេណាអីពើអីស្វ័យលើហ្នឹងបាទគឺស្អាតហ្នឹងអាហ្នឹងប្រភេទ great stone pit ហើយណានេះលំអពេលលំអនៅសមុទ្រណាហើយនៅសមុទ្រស្រុកគេដូចសមុទ្រយើងគេសមុទ្រគេសមុទ្រថ្មស្អាតណាស្រួយនៅជេជូនៅកូរ៉េឬអីនោះស្អាតណាអូខេនេះគាត់តែជាឃ្លាលំអទេណាតែយើងត្រូវតែយល់ដែរអញ្ចឹងអត្ថបទរឿងវាមិនដូចអត្ថបទអំណាចយើងធម្មតាទេអត្ថបទរឿងគឺគេប្រើពាក្យលំលោច្រើនអូខេបន្តទៀតមានសម្លេងខាងច្រើនសំទោសផងអូខេសម្រាប់ច្រើន